Yasku sungwi lama kwcharo gulap rikha ang bono. Yasku sungwi lama kwcharo gulap rikha ang bono. Khoroksa chwlano kobor hai khe hamjakha angbo. Salsa watwini dino bini phorkio achugwi. Salsa watwini dino bini phorkio achugwi white color jeans tei red color shirt kanwi naharkha bo ano. Mokol kinartwi bo naharkha. Mokol kinartwi bo naharkha. Khoroksa chwlano kobor hai khe hamjakha angbo. Jephru ano bo bini bike uklogo kario, ang bini phikungo "I love you" hwnwi swiwi bonono sario. Jephru bo ano bini bike uklogo kario, bini phikungo "I love you" hwnwi swiwi bonono sario. Khoroksa chwlano kobor hai khe hamjakha angbo. Bo ano o swngcharni hamyarok bai bo katirio. Bo ano o swngcharni hamyarok bai bo katirio. Bo ano, ang bono manthok hwnwi mwtaino bo khulumkha. Ang bono no manthok hwnwi mwtaino bo khulumkha. Khoroksa chwlano kobor hai khe hamjakha angbo. Angbo ani yago bini yakno riwi mwnwi twtwi chini future ni kok sakha bono. Angbo ani yago bini yakno riwi mwnwi twtwi chini future ni kokno sakha bono. Bo tongwino angbo happy, bo kwrwi khe ang saimanya ang bwtwi wngkhamun. Haiphano tamo hwnwi sanai, borok bisi khusi khe tongwi manya hwnma haino. Salsa bahai khe jani chini relationship bai thangkha. Bo soi soi bo ani kwrwi kha, imango phano se ang bai chali thangkha. Teisa ang khoroksa cheater no hamjakha ani kubui bwkha bai. Tei waisa ang khoroksa cheater no hamjakha ani kubui bwkha bai. Ang saimanya nwng ano hamjakma phunukmani tatal da. Haiphano nwng ano kisani bagwino hamjakha, omole ang saimankha. Khoroksa chwlano kobor hai khe hamjakha angbo. Tinini bagwi amswkno, ang kha khlaio norok tinini video no chajak kheno hwnwi. Jodi se norok tinini video no chajagwi tongkhe, please khe like, share, comment khaina ta pokdi. Tei norok tabukno puila o channel no nai tongo hinkhe, please khe o channel no subscribe bo khaina di. Hambai, jotono kaham kwrwngno tongdi.